fundarstjóri Þeirnir Gongstó busar á önnur target. Sindri sagði að þeir eru ekki góðir í svona ræðið, Dóti. Sindri minn, þeir eru ekki. Stórið þegar fólk er með vinsæðasta tweet sem pinna á Twitter. Ég sá hann sem hola sem hann reynir að fylla með morðum og eitirlega sögur. Já, Búbbi! Hér sýslumaður er maður yfir höfuð. Nei, hann er eðla. Nei, takkaðu menn, ég fóðu ekki að leggja yngar ekki myndreiður. Getur þetta eðlfólki bara verið heima hjá sér? Marvin, I didn't understand a word you said, but it sounded like shit! Eirun, þú skal vera pappið. Ég sé peninga. Ég fleiki klingur svo. Ég kasta teiningunum. Hvað er sexu? Leikurinn minn. Ég er spilin. All in, baby. Halló, ekkert þeir við sísólmeturinn í kombavogi. Ekkert maður sem kann að pappi. Þú verður að fá lefi hjá mér til að mega gera dótt. Já, Sven, þú sér að við settar svenska farfinn skal alveg sér wow. Þeir segja svenskar húsgögn og elskar Sverige. Og við gefa alla svenska sjálfbóðir að borða og allir segja wow, mér finnst ég að vera í Stockholm. Tumi, þú ert svo random. Why you not be my boyfriend? Kjáta, njónaður við fyrir hvernig haldur við. Góðbúið sjokka, og ég grek mér sjokka okkur einhver kvöldu. Ég gíf. I like to thank you guys for having me here tonight. I fucking love Iceland! Það er enginn ennþá að bæla því að Tumi bara að syngja. Tumi, þú varst reikir og góðum. Strákar, þið eru jafn vel undirbúnir og greiðslan á skjöftans. Hljósteinn, hér er targetlisti minn. Ég plus þú plus Netflix, sama sem Búja. Einar nóttina kom hann inn til mín, hann var eins og draugður í fram, en auðurinn í honum sokkinn inn í höfuð og tennurnar í honum glömruðu. Hann gekk upp á rúminu og greip í kragann á náttskiptunum minni með ómannlegum styrkt dópistans og starði upp hundar minn og bæði sér eirað mér um á munninu og sem hvíslaði: Pabbi, það er rauði slökkviliðsbíl á leikskólanum sem ég langar í og ef við stelur hann ekki fyrir mig þá er eftir að hata þig þá er til að ég dett niður dauður og það fer að styttast í það. Að lokum þá vil ég minna á að árið 2016 og það má allt. Þar að leiðandi ætla ég að leiða mér að segja herra Snittamá að hárrótin hans hún er lengri en upp pynti með Tinder matsmistar.